Gubernur Jawa Timur Kofifah buka suara setelah penyidik KPK menggeledah ruangan kerjanya pada hari Rabu tanggal 21 Desember 2022. Yang terkonfirmasi di ruang gubernur tidak ada dokumen yang dibawa. Di ruang Wagub tidak ada dokumen yang dibawa. Di ruang Sekda ada flash disk yang dibawa. Posisinya seperti itu, kata Kofifah usai apel operasi lilin di Mapolda Jatim pada hari Kamis kemarin.